Y gwasanaeth dod o hyd i swydd. Dewis eich hoff swyddi. I ddewis eich hoff swyddi ar wefan dod o hyd i swydd, cliciwch ar y ddolen Mewngofnodi ar frig y dudalen. Rhowch eich e-bost a'ch cyfrinair, yna cliciwch ar y botwm Mewngofnodi. Bydd tudalen trosolwg eich cyfrif Ceisiwr Gwaith, nawr yn ymddangos ar y sgrin. Cliciwch ar yr opsiwn Chwilio am Swyddi. Ar y dudalen hon, i ddewis hoff hysbyseb swydd, cliciwch ar eicon calon. Mae'r gwasanaeth dod o hyd i swydd ar gael yn findajob.dwp.gov.uk. Ar gyfer swyddi llawn amser neu ran-amser yng Nghymru, Lloegr a'r Alban.